Takulandirani pano pa Samavita YouTube channel ndipo mu nkhani zathu za msiku lalero muli ndi ine Mike Thompson. Ndipo nkhani yathu yoyamba msiku lalero ndi yakuti Commissioner wa bungwe la Malawi Electoral Commission MEC Limbikani Kamlongera wati sanalandire dandaulo lililonse lakuvuta kwa makina kusindikiza chala komanso kuchedwa kwa kubwera kwa zotsatira za zisankho zomwe amayeserera ku BICC mu mzinda wa Lilongwe. Iwo anati vuto lakuchedwa kubwera kwa zotsatira komwe kwapezeka pomwe amayeserera kulandira zotsatira za zisankho pa 27 August 2025 ndi kamba ka anthu omwe ali kudera komwe akutumiza zotsatira, ponena kuti ndi omwe anachedwetsa zonse. Iwo anapitiriza kunena kuti Amalawi asadere nkhawa kamba kuti makina owerengera zisankho ali bwinobwino. Commissioner watinso kubwera kwa akuluakulu ochokera ku Smartmatic ndi cholinga choti aone mavuto omwe angapezeke pa ntchito yoyeserera kutumiza zotsatira za zisankho ndi kukonzekeratu ndipo sazakhalapo tsiku la chisankho. Ndipo tili pa nkhani yokhuza bungwe loyang'anira zisankho mdziko lino la Malawi. Bungwe loyendetsa chisankho la Malawi Electoral Commission linatinso liwonetsetsa kuti zotsatira za chisankho zizayendetsedwe bwino posabisa kalikonse. Bungweli linabweretsa pamodzi anthu osiyanasiyana monga atolankhani, akuluakulu a zipani ndi akazembe amabungwe osiyanasiyana ku BICC mu mzinda wa Lilongwe pomwe amagwira ntchito yoyesera kutumiza zotsatira za zisankho kuchokera m'maboma asanu omwe anasankhidwa. Maboma omwe anasankhidwa kuti muchitikire ntchito yoyeserera kutumiza zotsatira za zisankho ndi Nkhatabe, Chikwawa, Mneno, Dedza, Balaka, Blantyre, Lilongwe ndi Mzimba, komwe zotsatira zizichokera m'madera kutumizidwa pa boma ndi kutumizidwa ku BICC komwe zotsatirazi ziziwerengedwa. Ndipo nkhani yathu yotsatira msiku la lero ndi yakuti aphunzitsi ena omwe amachonga nawo mayeso a Form 4 adzudzula bungwe lolembetsa mayeso a boma la MANEB ati kamba kuwachedwetsera malipiro awo. Mmodzi wa aphunzitsi yemwe sanafune kutchulidwa dzina wauza atolankhani kuti gulu lawo linamaliza kuchonga mayesowa sabata zitatu zapitazo koma kudabwa kuti mpaka pano sanalandirebe malipiro awo. Koma wofalitsa nkhani za bungweli a Angela Kachitigu ati dongosolo lopereka malipiro a aphunzitsiwa lili mkati. Ndipo nkhani yathu yotsiriza msiku lalero ndi yakuti mmodzi mwa ogwira ntchito ku bungwe la Malawi Revenue Authority, bungwe limene limagwira ntchito yotolera msonkho mdziko lino la Malawi, a Rodan Ndovi amangidwa pokhudzidwa pa mlandu wakuzembetsa ndalama za misonkho zokwana 300 million Malawi kwacha. Andovi akuyankha mlandu opereka madokumenti abodza pa kusintha dzina la yemwe akulowetsa katundu mdziko lino kuchokera mdziko la South Africa. Ndipo malingana ndi bungwe la Malawi Revenue Authority lati kafukufukuyi adachitidwa kumalo kumene kuli nyumba ya Enoki Chakufa Chihana omwe abungweli amakachita kafukufuku kamba katundu yemwe Enoki Chihana adalowetsa mdziko lino wa chipani chawo cha Alliance for Democracy. Ndipo katundu oganiziridwayi malingana ndi bungwe la MRA akufotokoza kuti adalowa mosasata malamulo ndipo misonkho ina idabisidwa sidaperekedwe ndi a Chakufa Chihana. Ndipo malo mwake Andovi ndi mmodzi mwa okhuzidwa pa nkhaniyi, ndipo bungwe lilati kafukufuku wina ali mkati kufikira pa mapeto pa zonse pomwe zizathe azauza mtundu wa Malawi mmene zakhalira. Apa okondedwa omvera ndipo pa mapeto pa nkhani zathu zomwe tinakukonzerani msiku la lero, ndipo mu nkhani za lero munali ndi ine Mike Thompson. Ndipo ngati mwayikonda video chitani like komanso subscribe kuti tithenso kupasirani ena mwa mavidiyo omwe tikhale tikukonzerani pano pa Samavita YouTube channel.